Kepusan Selo. Mana ya tinde to? Ah, iya, putus-putus. Selalu disconnect karena jaringan kurang bagus, jadi mohon maaf. Keluarga yang nonton dari jauh, mohon maaf, ini selalu lagi ke. Oh, kuat. Nah, kita sudah di atas puncak. Atas puncak, dalam kono. Nah, ini persimpangan ke Rumika. Ada dua pito masih na ada sepatu. Mari, mari, mari.